أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Añára yar agor sóbbar maze page number 10 foijjonto geilam. Toi 10 or eddókot ettór maze tíailam deriya. Ehón solodde pillars of first level of Islam. Añárar dinor maze ulama ókkole tinnúa level goijjé. Uggúa óilde Islam, uggúa iman, uggúa ehsan. Islam hoódde híbar maze fañssán don dhoóñr integral part asé, important part asé, zibáre five pillars of Islam en hoó. Islamor fañssúa thúni. Toi hínor dolil tolil sóho gelde haftar maze ibár maze tíailam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Aijja de asé añára yiántu meaning of the first testimony. Toi five pillars of Islam or first pillar óilde shahada, en hoó. Shahada mani gobá don, sákki don. Normally, añárar society maze ibáre shahada en hoiyére no sine, but en hoi sine kalima shahadat en hoó. Toi fañs size musolman en hoó. Foila cúrur maze iman. Ei imanor añárar giyan maze eriya. Sorry, fañs size musolmanor maze foila cúrur maze iman, tarfor nomaz, ruza, zakat, hoj. Toi ei five pillars of Islam or maze foila cúrur maze zibá shahada hoór, gobá don, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Toi testimony hoódde gobá. Añí sákki didde Allah baade honó hók mabud nái. Kiyólla mabud, deity beci beci asé. Lekin ér bútore zibá ebadotor deserving mabud óilde sirf Allah. Uggúa maincé fattór fuza gorér, ar uggúa maincé beilore fuza gorér, ar uggúa maincé goru fuza gorér, iín bekkún mabud. Kintu hí mabud hín ebadotore deserve no goré, ebadotor layek no, hókdar no. Toi ebadotor hókdar mabud óilde sirf Allah. Kiyólla ze mabud bonibálla ze mabud bonar qualities asé, hín Allattú baade honikkattú nái. Etolla. Toi ehón aiyé añára لا إله إلا الله. Ei word, specific word yiánor mani ki? Shahada, añára ziyán gobá di yiánor mani ki? The meaning of the testimony is, none has the right to be worshipped except Allah. Honikkattú mabud ebadot gorá zaibar hók nái Allah baade. Yiánore hoódde لا إله. No, la mani nái, ilaha mani mabud, honó mabud nái. Yani hók, ebadotor hókdar, ebadotor laikká mabud nái. Yiáne ki goijjé hoilé, negating the right of everything being worshipped besides Allah. La ilaha hoiyóre zedún duniyar maze false mabud ókkol asé, iínottú right to be worshipped yián loi félaiye. Mabud, yani ebadot gorá zaibar ze ekkán hók asé, yián bekkúnottú loi félaiye. La ilaha. Tóile لا إله إلا الله mani zare ze honó januarore mabud maner, ze honó fattorore mabud maner, hítarar mabud hínottú the right to be worshipped yián nái. La ilaha mani. Yar baade arekbar full negate gorí félaiye right yiánore. Negate gorí baade abar halla affirm gorer, إلا الله, Allah baade. Except Allah, Allah bade. Ar honikkattú yián nái, hók yián nái. Okay. Illallah, affirming that worship is for Allah alone, as he has no partners in his kingdom. Allah loiyóre hono cizor maze share goredde, equal yatoba sharing, yatoba Allar quality asé de héndilla, Allattú ze quality asé, hé quality honikkattú tura ók, bec ók, full quality ók, yatoba partial quality ók, asé de héndilla honikka nái. Tóile etolla hoódde ki, la ilaha illallah. La ilaha hoiyóre foila right to be worshipped, yián bekkúnottú loi félaiye. Haqqul ma'budiyya. Tarfore yiánor abbar halla right yián serof hári diyé de, illallah hoiyóre Allah ekzonore. Yián óiye de testimony ziba añára ashhadu, añí gobá didde, la ilaha illallah, alla ilaha illallah, Allah bade hono mabud nái, e yiánor mani. The explanation which will make it clear is the saying of Allah. Añára zekkán hotá hoiyí híanore Allar hotá Kuranor maze kessú ayate proof gorer, explain gorer. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء منك مما تعبدون. Zettót maze Ibrahim alaihissalame, kiyólla eçé Ibrahim alaihissalam loiyóre, ibar family loiyóre, especially ibar baf loiyóre, ekkán góthona óil. Toi hítara accíl de bekkún mucrik, but fuza goróiya ókkol. Héçe Ibrahim alaihissalame hítarare touhidor dawot dil. Héçe hodún góthona óil. Ibare lastottú furai di félail, wagaira wagaira, lamba story asé, honodin zani loiyó. Nizor bote honikkattú fusár loiyó, yatoba search goríyore ó. Toi e Ibrahim alaihissalame nizor bafore adde nizor koumore, híbar baf, Ibrahim alaihissalamor baf hítarar koumor leader accíl etolla. Toi bafore adde koumore, yani koum adde koumor leader dui zonore hoódde, "Verily I am free of what you worship." Tuáñra ebadot goródde hínottú añí duri, hínottú añí fak saf. Tuáñra zar ebadot gorór, hínottú añí fak saf. Héen hoiyóre hítara ebadot gorédde hínottú híba giya gorí félaiye, right to be worship ore negate gorí félaiye. Kiyólla añárattú uottú hoiyé de ziyán, la ilaha illallah, e hotá yiánor meaning ore explain gorí de héndilla Kuranor ayat uggwá loiyóre proof gorí dibo. To ki hoiyé foila, "Inni bara'um mimma ta'budun." I am free of what you worship. Tuáñra ziínor ebadot goró, hínottú añí free. Añár loi hono basa nái. To ei abbar ki hoór? Illallah, hé hoiyóre except, tarare bad diyóre, halla sobut gorer hoile, except he who did create me. Kintu añí ubalttu free na, I am free of what you worship except, kintu ubalttu añí free no, añí tóile ebadot goríyum híbare, ze añáre banaiyé. Illalladhi fatarani fa innahu sayahdin, and verily he will guide me. Of course, añáre ze banaiyé añí híbare fuziyum de, híbare ebadot goríyum de, tóile híbaye añáre hondilla gorí ebadot goríyum de, ki goríyum de, ki gora foribó de, no foribó de, all these things añáre híbaye guide goríbo. And he made it a word lasting among his offsprings. وجعلها كلمة باقية في عقبه. E yiánore de asé, dawot yiánore, híbaye ze ekkán, Ibrahim alaihissalame nizor koumore adde, nizor bafore, koumor leaderore hoiyé, yani, la ilaha illallah, añí tuáñra mabud zibare manor, hínottú añí pak saf, añí sirf ubar loiyóre baza asé de, añár baza zibaye añáre banaiyé, añí sirf híbar loiyóre, añár loiyóre bondegir baza asé de, híbar loiyóre añí free no de, híbar loi attached de. Tóile yiánore ki banaiyé? كلمة باقية في عقبه. Híbar bade zedún nosol ókkol aibó, generations aibó, hatta ki añára foijjonto aijjé, añára bade ziín aibó híin foijjonto, híba, yani yián tuloti loiyóre zedún hode future generations aibó, future offsprings aibó, nosol ókkol aibó, hode hítaralla zindigi bór táke de héndilla uggwá ki banaiyé? Everlasting word banaiyé, hámica táibo de héndilla. They made it a word lasting among his offsprings. Okay. لعلهم يرجعون. Kiyólla yián goijjé dé, mani la ilaha illallah ibáre de asé ekkán everlasting word banaiyé. Kalma banaiyé, zibá zindigi bór táibo dé kalma. Ane wala nosol ókkololla. That they may return, they may turn back. Take ítara sóiyi rastar uore wafes ai fare fán. Ar uggwá ayat loire explain gorer, قل يا أهل الكتاب, ó kitab wala ókkol, people of the book, ó kitab wala ókkol, yani kitab wala mani ói manúic zinore, zinor hañsé Allar torfóttu Allar kitab aiccé. Toi hín de asé, ítara kitab hínore ki gorí felaiyé? Bodoli felaiyé, kintu ítara original kitab wala nái, kintu kitabor nam man asé dé. Kitab hín ítarattú nái ehón, original books hín nái. Hétolla Allah taalaye finally Kuran de felaiyé dé. Toi hoódde, تعالوا إلى كلمة سواء بيننا، كلمة سواء بيننا وبينكم. Come to a word that is just between us and you. Añára de tuáñrar mazé Allar nobire Allaye cíñai dedde hoó, say, O people of book, ó kitab wala ókkol. Allar nobire yián hoó bade, ó kitab wala ókkol, aiyó. Tuáñra loi, añára loi zibá common term asé, common ground asé, hé yián mazé age zoma ói. Ite common ground yián ki yián hoilé, common word híba ki, come to a word that is just between us and you. Tuáñra de añárar dormiyanor mazé zibá insaf wala hotá asé, yiánor mazé aiyó. Yián ki, ألا نعبد, hotá yián ki, term yián ki, what is the common term? That we worship none but Allah. Añára honikkar ebadot no goríyum, seraf Allar ebadot goríyum de. Yián óilde la ilaha illallah mazé ze meaning asé, yiánore Kurane kengori prove goredde, yián dehádde. Kiyólla Kuranor mazé direct endilla hono word nai, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tóile hínore Kuranottú hondilla gorí prove goijjé hoódde, yián dehádde. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. Tóile añára Allah bade honikkar ebadot no goríyum ekkán. Yiánore aró confirm goredde ki loi? And that we associate no partners with him. Añára Allah bade honikkar ebadot no goríyum ar Allah loiyóre hono partner ore no, jurai no diyum. Allar fúañti hono fúañijja, Allar fúañti hono fúañinna no banaiyum. Yani cirik no goríyum. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. And that none of us shall take others as Lord besides Allah. Yián tó uggwá word fori giyé, من دون الله. Subhanallah. Kuran ayat lekké de, ete fori giyé de. Toi, فإن تولوا. Yar bade ki añára hoóde, and that none of us shall take others as lords besides Allah. Añára, añárar bútore yó ki ekzone ar ekzonore Allar ze position asé, position yián no diyum. Hódar position, hódair position ziyán asé, yián ekzone ar ekzonore no diyum. Toi, that none of us shall take others as lords besides Allah. Añára Lord hísafe añára seraf Allare maniyum de, añárar bútore ki óre? Zilla niki añára e zomanar maze online to online or maze hoto dehiya. Maincé hoborottu zaiyóre sóida gorer goi. Hálake íba gódo de íbar dóil manúic. Hoborot zai sóida gorer goi, hoborottu mager goi. Eto fir Bangladecor maze hono dega za, deha za India, Pakistanot. Fir, uggwá manúic fir kualar, ítara zaiyóre sóida der goi, thiañ der goi, thiañ di wani magiyóre, magi íbar tarattu de asé nizor hajot ókkol amai zaiyóre zahir gorer goi, cekayet ókkol zahir gorer goi. Tóile all these things, iín óilde ki, añárar bútore ekzon ar ekzonore Lord hísafe manor, Robor ziyán monzil asé, mortaba asé, tokka, tokka yián insanor bútore ki ar ki ore don, yián no goríyum añára. Tóile ibá óilde common term. Common term mane Allaye hár kitab walare main ziyán, dawot diyé, yían óilde ciz yían. Tinnán eçé, tinnán hotá hoiyé, tinnán ekkán ekkánor de asé ki gorédde, confirm gorédde. We worship none but Allah. Allah bade honikkáre añára ebadot no gorí. Ekkán. Yíanoré ki loiyaré añára taakid gorí hoór óile, we associate no partners with him. Ekkán. Arekkán óilde ki, none of us shall take others as lords besides Allah. Allah bade, Allar fúañti, añára de asé Allaré bade ar honikkáre añárar bútottu ekzon arekzonor kiyóre Lord hísafe añára etebar no goríyum. فقولوا اشهدوا. Tóile tuáñra hoó, bear witness. Añára zeén kolmar maze hoiba, أشهد أن لا إله إلا الله. Tóile tuáñra yó hoó de endilla cáhadot do, gobá do, sákki do, bear witness that we are Muslims. Añára musolman en hoiyóre sákki do. Tóile añára musolman en hoi sákki dite, añára musolman en hoite, iín de asé foila cúrur maze aiyé de. Hétolla Islamor fañs buniyator bútore foila buniyat óilde this shahada, bearing witness, or you can say testimony. Cáhadot don, gobá don, sákki don. Yíanor hér bútore main gobá don nan óilde ki, Allah bade honó mabud nai. Tóile Allah bade honó mabud nai hoilé yíane diyan tinnan cizoré require goré. Yían mane ki Allar fúañti honikkáre associate gorí no fare partners hísafe. Ziyánor nam cirik buli hoó, associating partners. Yá bade ekzon, añárar bútore ekzon arekzonoré kiyóre añára Lord hísafe etebar no goríyum. Tóile yíanoré bearing witness, yáni cáhadot don, testimony don buli hoó. Ziyán de asé Islamor foila buniyad. Islamor hó buniyad, Islamor fañs buniyad, buniyad mane foundation. Iín loi uthí diriya. Okay, the proof of the testimony that Muhammad is the messenger of Allah is the saying of Allah. Tóile kolma zibá añára fori híbar maze duwá part asé. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ehón añára لا إله إلا الله hoó de yéçe gura gura duwá abbar part asé. Hé duwá hín fura félaiyi. Yá zere bor kolmar maze ziyán main diyan part asé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yá Muhammad Rasulullah, yíanor meaning or maze the proof of the testimony that Muhammad is the messenger of Allah. Yían mane, I bear witness that Muhammad is the messenger of Allah. Toi híbar maze giya de, dolil honnán buli hoilé Sura Tobar 128 number ayat, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. There has indeed come to you Allah's messenger. Tuáñrar hañsé Allar messenger, Allar hósar gua, Allar hóbor doiya, Allar message doiya aiccé, aái giyé goi. From amongst yourself and known to you. Híba óilde tuáñrar bútotti, zibá tuáñra sino, Muhammad ibne Abdullah, tuáñrar góror, tuáñrar elakar fua. Yáni zeéñtte hotá inde main Mokka Córifor maze accíl, yían maze saito sailé, fottín hailla binna ibá añárar fúañti kélaiyé uggúa hotá. Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárar fúañti hotá hoijjé, en goijjé, en goijjé, aijja hoó de ibá nobi. Tóile híba tuáñrar bútottu, tuáñra ibáre sino. Háror fua, háror nati, híba háre biya goijjé, híba ki gorí há, ki gorí, bekkún sino. Known to you. من أنفسكم, zibá tuáñrar bútottu, tuáñrar bútottu mane, tuáñra ibáre sino bekkúne. It grieves him that you should suffer. Tuáñra duk faile, yían híbattú boro ói za, perecani ói zagói. Yáni tuáñrar duk faile honókkan, tuáñrattú honókkan golot situation ottú guzorile, yátoba guzora foribó de yían dekíle, yían híballa ki ói zagói, muckil ói zagói, yían híbare perecani goré. Yían híballa bári ói zagói. عزيز عليه ما عنتم. Tarfore, he is eager and anxious for the guidance of those who you are astray. Toi, ar de asé híbattú ki ói zagói? Zará golot rastat asé, zará golot rastat asé, hóraf rastar maze asé, hítarare hedayetor rastar maze, ítarare de asé rasta dehái dibolla, yíanor maze híba ettú de asé beci ki asé, kucíc asé. Híba uggwá tuáñrar well wisher. Híbaye tuáñra golot rastat táile híbare de asé uzu rastar maze aníbolla, yíanor maze híbattú ekkán kucíc ar de torop asé. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Ar de asé híba, and that they should repent and return to the truth. Okay. Oh, yeah. Te ar de asé híba mumin ókkolor sáte beci hamdordo. Mumin ókkolor sáte beci hamdordo. Tarfore ar ki? Há. Oh, yeah. That they should repent and return to the truth. Ar de asé híba e hotár uore beci torop ola de, take hode manúic golot rastat tákile golot rastattú uzu rastar maze aiyó, híba de asé yíanor well wisher. Golot rastat tákile hítare de asé sóiyi rastar uore aníbolla yíanor ekkán híbattú hode arzu giya asé, kucíc asé. Toi tarfore ki, he is full of compassion and mercy for believers. Ar de asé híba imandar ókkololla beci hamdordi ola, raham ola, imandar ókkololla. Toi yar maze ki hoiye? Hotá hoile لا إله إلا الله Muhammad Rasulullar proof yían dehái dibo. Yían de ki, لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Tuáñrar hañsé uggwá rosul aiccé, tuáñrar nizor bútottu. Toi hétolla Muhammad hoile híba honnúa, híba rosul. Meaning of the second testimony. Accá, ibá óilde proof. Toi ehón proof yíanor mani, motlob ki? Uggwá asé mani, Muhammad Allar rosul. Tóile Muhammad Allar rosul en hoile, yían de mani buzilam, yían de asé literal meaning. Muhammad Rasulullah, Muhammad Allar rosul. Toi yar bade tóile ki aiyé? Yíanor motlob, motlob ki? The meaning of the testimony that Muhammad is the messenger of Allah is to obey him in whatever he commanded. Híbaye ziín hókum goijjé, híinor maze híbare mani zon ekkán. To accept everything he informed of as being the truth. Híbaye zedún cizor añáráre hóbor diyé, híin hók bóliyore mani lon, accept goron diyan. Yáni Muhammad Rasulullah hoódde yíanor motlob. Muhammad Rasulullah hoiyé kene de? Tóile yían mani, yían hoilé ham ín gora foribó de yían. Híbaye ziínor hókum goijjé híinore mana foribó, híbaye ziín hóbor diyé híin hók bóli kobul gora foribó. Dui nombor. Tin nombor maze, to avoid everything he forbade. Híbaye zedún mana goijjé híinottú forhez gora foribó. No goitté hoiyé de híin no gora foribó. Ekkán. Tarfore, and that you worship Allah only with that which he legislated. Ar de asé, Allare eéngorí mana foribó de, zeéngorí híbaye añáráre kanun banai diyé. Allar nobi, Allare manibolla hodún kanun banai diyé, ene añí Allare mani. Héen hoiyóre baza baile no óibo. Allare mani hoilé Allare hondilla gorí mana foribó de, zibá rasta añáráre Allar nobiye dehá diyé, cariya, e cariya híba hísabe zaiyóre Allare mana foribó de. Tóile Muhammad Rasulullah hoódde híanor motlobor maze sairgúa part asé. Toi, ó bái, e ninda asé, añára honódin no fori, añárar góre duare, modorasa todorasa sudda edún detailing loire añáráre no fora. Toi, kiyólla añárar akidar ettúr honó kiya nai, foraforir chorcha nai. Añára de asé simply, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah bade honó mabud nai, Muhammad Allar Rosul en hoiyóre simply ciz yián loibo. Hétolla, ekbar Muhammad Rosulullah en hoile abar ki motlob aiyé de ciz yiánor, ciz yiánor detail boyan no gore. Toi hétolla añí de asé ekkán beci onoráttu yián saidde zara video follow goror, goriba. Toi ciz yiánor ekkán zanilo, detail zanilo. Muhammad Allar Rosul en hoile, yiánor maze sairgán hotá ciz yiáne require gore. Ekkán óilde ki, to obey him in whatever he commanded. Íbaye zedún Allar nobiye hókum goijjé, híinor maze íbare mani zon. Híbaye zedún hóbor diyé, híinor maze híbare hók bóli kobul gorí lon. Ar Íbaye zin mana goijjé híinottú dure tákon. Ar sair nombor or maze óiye de ki, Allaré ó torika loi ebadot goron, ze torika Allar nobiye batai diye, Muhammad sallallahu alaihi wasallame batai diye. Tóile añáttu ekkán cizoré gom lager, dóro, añáttu mone hoódde aijja Bangladecór Saint Martin ot zaiyóre Allaré dui rakát nomaz fori diyum boi. Tóile Allaye ciz yián no hoó, Rosul sallallahu alaihi wasallam añáre héilla ekkán torika, mane specially ekkán zaga specify goittó no hoó. Kintu tuñí zodi en hoódde óile, añí Mokkar maze zaiyóre dui rakát nomaz foriyum boi, yes. Billion tiañ hóssa gorí óre tuñí zai faribá. Kiyólla yián Allar nobiye añáráre batai di félaiye. Yían zaiyóre goille edin suwab asé en hoi. Toi héndilla tuñí ekkán zaga specify gorí no faribá. Tuñí uggwá time specify gorí no faribá. Dóro Allar nobi hoiyé de ki fuañitta time or maze ebadot goille, Allah taala de asé, last asmanor maze aiyóre ebadot híinore accept gorí lo. Tóile tuñí uggwá time zodi héndilla specify goille no faribá. Hétolla Allaré endilla gorí añárattú ebadot gora foribó, zendilla gorí goríbolla añáráre giya Muhammad sallallahu alaihi wasallame guidance diye. Accá. Ehón aiyér de ki evidences for the pillars of Islam. Five pillars of Islam, Islamor fañs buniyad, fañsswá pillar, fañsswá hamba. Híinor dolil ki? Uottú ziyán giyé, hín baade aiyér de ki the proof of prayer, zakah and explanation of tawhid is the saying of Allah. Uggwá ayat ere, ciz híinore ek ayator maze, uggwá ayate direct bekkúnore ekkuwati cover goijjé de héndilla no. Inde asé, entu kessú, entu kessú, uwata e ayator maze hodún mention goijjé, o ayator maze hodún mention goijjé. Toi ayat ibár maze ya prayer adde zakah and tawhid. E tinnánor hotá hoiyé. Ibá Sura Bayyinar 5 nombor ayat. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. They were not commanded, hóde manúic híinore, yani insanore, manúicore hókum gora no za, no za, not commanded, except, kintu, yiánor hókum gora giyé de, yián ki, that they should worship Allah alone. Ebadot serof Allar gorí faribá de. Yiánor hókum gora giyé de, oinno cizor hókum gora no za. Toi yiánor fúañti aró kiyór hókum goijjé? Making their worship and obedience purely for him. Ítarar ebadot adde etaat. Formabordari, obedience mani formabordari. Toi purely, serof lehar Allalla. Ere ar honíkkar baza nai. Upon the true religion and free, sóiyi dinor uore, and free from shirik, shirikottú dure óiyore. Shirikottú dure óiyore sóiyi dinor uore tákiyore, upon the true religion and free from shirik, and that they should establish the prayer and pray and pay the zakah. Tarfore ítarare hókum gora giyé de, they were not commanded except that, yían to guaicce de, yían to guaicce. Except that they should establish prayer, hítarattu namaz kayem gora foribo, and pay zakah, ar zakat diya foribo. Tóile iín óiye de ki, and that is the straight and true religion. Yián óiye de ki sóiyi din, uzu din. Yián óiye de din. Toi ere Islamor five pillars ottu tinnánore mention goijjé. Islamor five pillars ottu tinnánore mention goijjé. Foila de asé ziyán tawhid, yani añára shahada asé de yiánore explain goijjé. Dui nombor or maze namaz kayem goron, tin nombor or maze zakat don, tinnánor hotá hoiyé. Yar bade ruzar hotá ar uggwá ayator maze hoiyé. The evidence for fasting is the saying of the Most High. Allar hotá honnán, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ókkol, كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore ruzare foroz gorí diya giyé, كما كتب على الذين من قبلكم, zeilla niki tuáñrar agor gunor uore foroz gora gil. O you who believe, ó iman ainné de ítara. Fasting is prescribed as an obligation for you. Ruzare tuáñrar uore foroz gorí diya giyé. And it was prescribed, as it was prescribed as an obligation for those who came before you. Tuáñrar age accíl de ítarar uore endilla yián foroz accíl. Toi, so that you may attain taqwa, táke tuáñra taqwa hásil goríballa. Yáni tóile ruzar ultimate, ruzare Allaye foroz gorí diye hor, foroz gorí diye ibar ultimate goal ki? Foroz gorí diye de yíanor taqwa hásil gorón. لعلكم تتقون, obedience to Allah and avoidance of whatever He has forbidden. Taqwa mane ki? Allare obey gorón, ziín Allaye hókum goijjé híinor maze, yar bade ziín Allaye mana goijjé híinottú híinore avoid gorón. Yíanor nam óilde taqwa. Ei taqwa yían hásil gorónor, hásil gorón nan óilde ki? Ultimate objective of fasting, ruza. Okay. Yar bade hójor dolil. The evidence for Hajj is his saying, the Most High. Okay. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. And Hajj to Allah's sacred house is an obligation upon those able to perform it. Hajj to Allah's sacred house, Allar pak góror, Allar pak górot maze hój goittó zon, hój gorón nan óilde ki an obligation, ekkán foroz. Upon those able to perform it. Utarar uore foroz zara yián goríbolla ability raké, financially, physically, legally, zara yián etolla hój goittó, hój gorón utarar uore foroz de ze financially, physically, legally, zattu documents asé, documents táile abar thiañ foicá asé, thiañ foicá asé táile abar tuñí héçe de asé safely zai faribá. Tuáñttu rastar maze honókkan dóra nai, rastar maze dhahaite no maribó, sure no maribó, yián. Tarfore abar tuáñttu de asé physically, tuñí de asé cúk ocúk hísafe zaiyóre tuáñttu de asé ki gorér, tuáñr sehete tuáñre sáñt der yián goittó zaibolla. Toi hóde tuñí ki gorí faribá de? Tuáñr uore hój yián foroz óibo de. Accá. Tóile eçé sóiya hétolla Kuranor maze yó fañs size Islam, fañs size Musolman en hoódde yá. Yián uggwá ayator maze ekkuare ziñgá tiyóre mention no goré. Ek ek ayator maze ek ek hotár zikir goijjé de, mention goijjé de. Oi, etolla manúic uggwá iín tái tái lein hoó de na, ya boddin ókkol aiyé de añárar bútore hítara confuse gorí fare. Hé hoó, hoóde fañssán hotá iín Kuranor maze ayat uggwá dehá zai. Tuñí etolla fañssán ekkuare dehái no faribá. Ekkán no. Ayat eçé uggwá, oçé uggwá ayator maze ekkán hotá, eçé uggwá ayator maze ekkán hotá, héndilla ek ek zagar maze ekkán ekkán mention goijjé de. Okay, and whoever refuses and rejects the religion of Hajj to Allah, Allah's house, hoóde ze Allar góror maze hój goittó zonanore refuse goré, ekkán obligation hísafe, hoóde then Allah has no need for him or of any of the creation. Tóile Allattú hítar honó ki nai, Allah hítattú, hítar dorhar nai Allattú. Híte giya gorédde yíanor maze, reject gorédde yíanor maze, hítar hámaha gorók héen hoiyére yían Allattú honókkan dorhar nai. Allaye hókum diye, hókum goillé yían, hókum yíanoré fura gorón yían hítar dorhari, yían Allar dorhari no, Allar zorurot no. Tóile Allah yíanottú free, hítar loi Allar loi honó baza nai. Okay. Ehón aiyó, pillars of the second level. Añára first level or maze imanor hotá foijjí no. Imanor maze, sorry, first level or maze añára dinore tinnúa level goijjí. Base level óiye de ki Islam. Islamor five pillar asé. Islamor five pillar. Ehón second level. Second level or maze óiye de ki iman. Toi imanor maze sóuwa pillar asé. Fañs size Musolman, háñt size iman en hoi añáráre cíka. So, actually héçe háñt sizor maze diyan, diyan ekkánore de asé diyan gorí hoiyé de. Hétolla héçe integral part or maze asé de sóuwan. Toi pillars of the second level, iman. It has 70 odd branches. Iman hoódde yíanor maze bóle 70 gua dhéila asé. Howa 70 gua. The highest of which is testimony, la ilaha illallah. Imanor dhéilar bútottu zibá highest, mane sobse bor dhéila asé, híba óilde ki, la ilaha illallah. None has the right to be worshipped except Allah. Allah baade honíkkattú ebadot gorá zaibar hók yían nái. And the lowest of the branch is removing a harmful object from the pathway. Imanor 70 gua dhéilattú ebbere bor dhéila óilde ki la ilaha illallah, ebbere cóñço dhéila óilde ki rastattú honókkan harmful, yáni honókkan duk dede cizoré rastat dekíle yíanore ettú sorai felon. Removing a harmful object from a pathway. Te héçe maze aró uggwá duwá dhéilar hotá hoór, haya, haya mani modesty, shyness, corom tákon, haya tákon, forda tákon, yían óilde ki also a branch of iman, yían ekkán iman. Tóile iman hoóde yían ekkán singular ciz no. Yíanor maze multiple branches asé. Toi héçe bútore sobse highest branch óilde ki la ilaha illallah, the lowest branch óilde ki honókkan duk dede cizoré rastattú hótai felon, lari felon. Yá baade haya, maincóttu corom tákon. Yían ekkán hoóde imanor uggwá branch. Toi e iman yíanor maze sówa pillar asé ódode. Uore giya, Islamor maze asé de fañsswá pillar, imanor maze sówa pillar asé. Integral part diya. Toi híyan ki ki? The pillars are the belief, yían mone raikkón, the belief in Allah, Allar uore iman anon, híbar firista ókkolor uore iman anon, his books, Allaye hodún kitab de fáçai de kitab, iín Allar kitab en hoiyére iman anon, biccác goron. The belief in his messenger, Allar messengers, Allar de asé, rosul ókkolor uore iman anon. Tarfore the last day, ahéri dinor uore, yáni kiyamotor dinor uore iman anon. Yá baade arekkán óilde ki, decree, tokdiror uore iman anon, the good and bad of it, yáni divine destiny. Allaye zekkán añárálla tokdir, añárálla lekí raikké ciz yíanor uore iman anon. Tóile e sówan ciz iín óilde ki, imanor pillar ókkol, articles of iman. Te añára ere háñttan hoó, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala. Te ere fúañti ekkán de wal ba'thi ba'dal maut, moutor baade Allah taala abar de feçaibo kiyólla, moutor baade abar de feçaibo hoódde yían ó kiyamotor hotár maze goille goiba. To kintu añára yíanoré diyan gorí ore giya gorí ni, boyan gorí ni, ere de asé asóle din yían ekkán. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari, wal yawmil akhir hoódde héçe wa, ciz uán goille mori baade abar uçíbo de hotá yían ere goille, wal ba'thi ba'dal maut yían goille goi. Hétolla iín actually sówan. To sówanor maze hono zekka homa félai de no. Ore ekkán expand gorí ore, ekkán lamba gorí boyan goijjé, añárar elakar maze ziyán boyan goré hínot. To ene de asé ze mainstream akidar kitab ókkol asé, ó hínor maze de asé sówan hoiyére boyan goijjé. To ere de asé ehón añárar session ibar time furai zaibo ya. To ya de asé 41